Ezinye zezinkampani eziqhamlayo kwezinkqubo ze-SABC zibandakanya iNala, iSAP, iTelkom neDebt Collectors. Kodwa izikhulu zeliziko zithi upheliswa kwecontracts zezinkampani ingakumbi eziqokelela amatyala kunganeziphumo ezimbi kwingxowa-mali ye-SABC. I do think that there is going to be a business risk to that because 38% of our revenue in as far as TV license collection is concerned, it comes from there. I-SABC ithi sele iqhuba kakuhle ingakumbi kule minyaka emithathu edlulileyo ekuthinteleni ukuba imali zingasetyenziswa gadalala. We have reduced our irregular expenditure from over 537 million or so 2 years ago to the current as yet unaudited amount of about 110 million. Kodwa amalungu eParlamente ebesaxhalabile ngokungalandelwa kakuhle ngeenkqubo zohlaziywa kwecontractor zenkampani ezisebenza ne-SABC. By their own admission, an inadequacy of planning capacities, which will obviously have to be cleared and beefed up. Amalungu eScope avumelene ekutheni aza kuphinda adibane ne-SABC uzokushukuxa eminye imiba edlumzi kweliziko. Ndikumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente Kapa.